jeswk hakchalo tongwi tongphano nono pogwi manglak. Nwng bo tamoni omo hai kok sana nang, nono pogwi thangdi hinwi? Ang le nono bahai khe pogwi manai? Nwng se ani langma. Nwng le sao ano hakchal tongkhe bebagwi pogwi thango hinwi. Ihi, ang nono pogwi manglak, tamoni hinkhe aswk kubui bwkha riwi ang nono hamjakmani. Nwng ano haino hai sao, pogwi thangsidi nwng ano. Ang nini wngwi manglak, kwcham mukumuno pogwi kwtal mukumu eba yapri sedi. Ang bo nono pogwi kwtal yapri sewano hwnwi sao nwng. Uma, obo tamo kok kwlaikha? Nwng ba sajagwi rwkha ble ano ba? Hinkhe aswk se nwng ano chajakliya hinkhe, swkango khai tamoni hamjakna bagwi aswk koi tong? O, nwng ano time pass khaina bagwi se koio. Tabuk se ang sio. Akon, ang bo aswk jor khe hamjakliya. Nwng omo hai kwtal yapri sena muchungjago khai thangsidi. Phiya nwng thang phano ano philwi ta naisik sidi. Ulo phano nini mwkhangno ano ta phunuk sidi. Tei call bo text bo khaina bad di sidi. Goodbye. Tumung bayabrok tinini o kokthaino chajak khe like, comment, share khlai ridi. Tei tabuk bo Hamjakma Kothoma Kokthai Entertainment YouTube channel no subscribe khlaijakya hinkhai khlai ridi. Tei norok jotono kaham kwrwngno tongbaidi. Hambai.